Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan dam tlang hai maw? The Word Ministry Facebook page ihsin kan lo hmuak. In rundamtu kan Bawipa Jesuh hminin cibai kan lo buk ih, tuihsun ni tiang nunnak damcahnak tikcu caan sunglawi in pektu kan Pathian hmin thangṭhat in um sin ko seh. Amen. Joseph ih nunnak thu zohzirnak kan neih reromi tuizan caan khalah kan zoh sunzom hrih ding ih, ṭhenruknak Joseph cu thawnginn ihsin siangpahrang inn ih a thlennak thu, Semtirnak bung 41, cang 1 ihsin cang 44nak sungih a ummi thu hmangin thazaang kan la tlang ding a si. Baibal cang kha u le nau pawl in a kan man caan ah tikcu caan kan neih tikah kan siar leh cio hai pei tiah ka lo sawm hai duh a si. Mizan ah khan Joseph kha thawnginn sungih um in a thu kha kan tan ta ih, cuti ih Joseph thawng a tlak kha amah ih sualnak ruangah ti ding pakhat hman a um lo. Amah cu Pathian hmai le minung hmaiah thil ṭha le thil mawi, a dikmi le a felmi a tuahtu a si ih, cuti ih dik tuk le fel tuk ih a um ruang sawn ah Joseph kha thawnginn ah a thleng a si sawn. Caan tampi ah kan nunnak ah thil dik, thil ṭha kan tuahnak ruangih mi ih huat kan ton caan le thil dik, thil ṭha kan tuahnak ruangih mi ih hek kan ton caan khal a um ding. Asinain dik lo zet ih nunnak hnak ih dik zet ih nun hi u le nau lian uh kan hril dingmi le kan zuam sawn dingmi a si ti kha langter ka duh. Thusuhnak a um theimi le mi tampi in kan suh duh zet ṭheumi cu caan tampi ah ziang ruangah dingfel zetin nung cingin, ṭha zet le Pathian ṭihzah zet ih nung cingin harsatnak kan tuar timi thu hi si. A hleice in Siangpahrang Ukkhatnak bung 21 kan zoh tikah Siangpahrang Ahab le Jezebel le Naboth ih thu kan hmuh ih, cuih Siangpahrang Ahab le Jezebel ih Naboth thu ahcun hitin a si. Siangpahrang Ahab in Naboth ih sabit hmuan kha a duh ih Naboth hnenah a va dil tikah Naboth in a siang lo. A tawi zawngin, cutikah inn ah a tlung ih mithmai sia zet le thinnuam lo zet in a um kha Siangpahrang bawinu a nupi Jezebel in a hmuh tikah thuhla umdan a sut ih Siangpahrang khal cun a sim. Cutikah a nupi cun thu a ṭha lomi kha a phunphun in khua a khang ih a ruat ih a tawlrel ih lamzin ding fel zette le lamzin pangai in Naboth ih sabit hmuan Ahab in a ngah thei nawn lo hnuah dingfel lonak tampi thawn in cuih Naboth ih sabit hmuan cu ngah dingah Jezebel in a zuam a si ti kha kan hmu. Cutawkah cun mi ṭha lo nu, khuakhannak dik lo zet le fihnungza zet a khangtu nu Jezebel kha a tuahnak ah, a khuakhannak ah a tluang ih dingfel zet ih a umtu le Pathian ṭihzah bu te ih a nungtu Naboth sawn kha a thi a si ti kha kan hmu. Minung a ruah dan ahcun Jezebel kha a khuakhannak a dik lomi a si. Thil ṭha lo a ruatmi a si, a tuahmi a si nain a hlawhtling sawn riangri ih dingfel zet le ṭha zet ih a um sawnmi Naboth sawn kha thah tuarin a nunnak a cem ti kha kan hmu a si. Caan tampi ah minung ih kan von ruah dan ve men ahcun minung in mi ṭha lo deuh kan timi, minung in misual deuh kan timi pawl hi an nun hi tawi sehla, nat khal hi na deuh hngai sehla, tuar khal hi tuar deuh hngai sehla, harsat zonzainak khal hi an nunnak a thleng deuh sehla ti hi a si. Asinain ruahban lo pipi in Pathian hnaṭuantu rinum zetzet, nunfel zet le ding zet in minung dan ah a nungtu pawl, cancer vek an von ngah, thla a cam ringringtu pawl kaihkhih an tong, khawm a pel le pel duhdah lotu pawl sawn riangri hi hnaṭuan khal an sinpi lo ih, Leitlun nun ah harsa em em in tikcu le caan an hmang. Bawipa a duhdawt zettu le Pathian lo ih nung thei lo dinhmun ih a umtu sawn riangri kha harsatnak pittawp an tong ih, Bawipa khal a ngaihsak ve dah lo le Pathian le thian lo khal a ruat ve dah lo, an heidam zet ih an hnaṭuannak khal an hlawhtling in an tluang ih, palik kaihkhih khal an tong ve lo ih, an nunnak ah remcang zetin an feh ke an kar ti pawl hmuh tikah, aw, hihi ziangtin a si? Dingfel zetin kan nung na cingte in, Pathian ṭihzah zetin nung na cingte ih, hi bangtuk ih tuar cu aw, tiah Pathian vuivai tahrat ih, Pathian biak duh nawn lonak, Pathian kha thangṭhat duh nawn lonak, cu lawng si loin a thu hman ih pialsan duh mainak le a rawngbawlnak hman ih tansan, bansan duh mainak kha kan nunnak ah a um theimi a si. Ngaingaite kan ti a si ahcun, Pathian in hna a ṭuan tikah tumtahnak nei loin hna a ṭuan lo ih, duhnak nei loin hna a ṭuan lo ti kha hi Joseph ih thu ah kan sim reromi le kan rel tam zetmi thu a si. Pathian in ziangtin hna a ṭuan ih, Pathian in ziangtin thil a tuah ti hi kan minung kan ruahnak, kan thluak le kan fimnak le kan ngaihtuahnak in a thei ṭheh ban lo ding nain, Pathian cun a fale pawl hrangah kan ṭhatnak ding hrangah hna a ṭuan ih, amah a duhdawttu le a hmin ih a kawhmi pawl hrangah ziangtinkim an ṭhatnak ding hrangah a tuah a si ti kha Rom bung 8 cang 28nak sung khalah kan hmuhmi a si. Joseph khal thawng a tlak hi amai sual ruangah a si lo, a dingfel lonak pakhatte ruang khalah a si lo ih, dingfel zet le Pathian hmai le minung hmaiah rintlak zet ih a um sawnnak ruangah a si ti hi sim ka duh. Joseph ih rintlak a sinak cu a pakhatnak ah Pathian le amah lakah rinum zet in a um ti khal kan sim zo. Cu lawng si loin amah le a pu karlak khal rintlak zet in a um ih, amah le a hnaṭuan karlak khalah rintlak zet in Joseph cu a um a si. Cuti ih rintlak zet ih um cingin Joseph cun a nunnak ah harsatnak tampi a tuar ih harsatnak hmun ah a thleng. Asinain uar um zetmi cu cutawk khalah Joseph cu rintlak zetin Pathian a rian thotho ih hna ṭhate le felte in a ṭuan thotho a si ti hi si. Curuangah khuitawk hmun ih a um khalah a nun hi a thleng aw dah lo timi le ziangvek dinhmun khal a nunnak a thleng hmansehla a rinumnak nun hi zohṭhim a tlak ngaingaimi le cawn a tlak ngaingaimi pakhat a si. Joseph in sabitti zemtupa hnenin ziangmatal a ruahsanmi a um men ding. Siamtirnak bung 40 cang 9 ihsin cang 15 kan siar tikah, amah hngilh lo dingin thu a tiam ta. Ke sabitti zemtupa, siangpahrang in tuihnu ni thum ah a lo suah tikah i hngilh hlah, tiah thu a tiam ta. Thawnginn ihsin a suah theinak dingah sabitti zemtupa in ziangtal a tuah theimi a um pei maw? Siangpahrang hnen in simsak theimi te a um pei maw? Tiah nitin a hngak tla a si men ding. Ruahsannak thawn nitin a nun caan a hman rero lai ah sabitti zemtupa cun a rak hngilh ti tla kha mizan lam khalah kan zoh zo a si. Atu ah Joseph cu thawnginn ihsin a suak ih siangpahrang in a cawisannak thu kan zoh tlang thlang ding. Minung ih nunnak ah kan mit ih kan hmuh lomi Pathian ih kutcak thil ti theinak le a hnaṭuan dan pawl hi Joseph ih nunnak ah kan hmu vivo ding, kan hmu rero zo, kan hmu vivo lai ding. Cun Pathian in Joseph ih nunnak ah hi vekin a tuah thei a si ahcun, unau na nunnak khalah, ka nunnak khalah Pathian in cubangtuk in a tuah thei ve ti khal kan zir ngah bet fawn ding. Anih cun, anih ka timi cu Pathian a si ih, Pathian cun khuitawk ah kan um ti a thei. Ziangtik caan hi kan hrangah a ṭha bik ti khal a thei ih, ziangtin kan nun in hruai ding ih, in cawisang ding, in khaisang ding ti khal hi a thei fawn a si. U le nau le nu, Pathian ih cawisannak si loin minung ih cawisan awknak hi cu rei a daih ṭheu lo ho khaw. Pathian ih cawisanmi si lo, minung ih duhsak awknak le minung in mithmai ṭha pek awknak men le cawisan awknak men, khaisan awknak men hi cu rei a daih ngaingai lo. Cu lawng si loin kan ṭhatnak khal si sawn loin kan siatnak a si caan khal a tam sawn ṭheu a si. Curuangah Bawipa in ziangtik caan ah hi ka khaisang ding, hihi a thil a nunnak ah thil ka tuah ding ti hi a thei a si. Cun, ziangtiin harsatnak khur thukpi sung ihsin in suah ding ih, hlawhtlinnak le lungawinak tlangsangpi parah in ret ding ti khal hi Pathian in a thei tuk. Hi ka fale pawl ih nunnak ah ziangvekin hna ka ṭuan ding, ziangvekin thil ka tuah ding ti hi Pathian a thei tuk. U le nau le nu, Joseph ih nunnak hmangin Bawipa ih hnaṭuan le Pathian ih kutcak le a thil ti theinak mangbangza kan zoh, kan zir bet hrih pei uh. Siamtirnak bung 41 cang 1 ihsin cang 14nak kan siar tikah Pathian in Joseph ih nunnak a khaisannak thu ah thil pathum kan zoh hmaisa dingah ka duh ih, tuizan hi himi Joseph nun khaisan a sinak thu kan zoh ṭheh man lo a si le thaizan ah kan peh leh ding ih, Pathian in caan ṭha in pe ding a si ti khal ruahsannak ka nei ih, a cang thei tawk in cun ṭheh kan zuam ding nain kan ṭheh ngah lo a si le thaizan ah kan peh leh ding, nuam tete in kan zir ding. Pathian in Joseph khaisannak ding le hi bangtuk in cawisan a sinak ding hrangih a tuahmi thil pathum kan zoh ding ih, a pakhatnak ah Semtirnak bung 41 cang 1 enak ih kan hmuhmi cu hngah caan thu a si. Hngak timi thu kan hmu. Sabitti zemtupa in Joseph a hngilh. Sabitti zemtupa Faro in luatnak a pek ih thawnginn ihsin a suah ihsin Faro siangpahrang bawipa mang a man tiang kha kum in kan ṭuat a si le kum 2 kheng rori a si ti kha kan hmu a si. Cu lawng si loin cuih hlanah Joseph hi ziangtluk rei thawnginn sungah a um zo ti kan thei fawn lo. Sabitti zemtu le sangtuah hotupa thawi an ton awk hlanah Joseph hi caan reipi thawnginn sungah a rak um zo khal a si ding. Sabitti zemtupa thawi an ton awk le sabitti zemtupa thawnginn ihsin i suak ih thu an cah awk, i theihngilh hlah aw maw ti an cah awk hman khi kum 2 kheng a rei ti kha kan hmu a si. Pathian in Joseph hnenah hitawkah thinsaunak le hngak timi nun hi thawnginn sungah a zirter a si. Pathian in Joseph kha thinsau zet, thinsau zet ih nunnak le hngak nun timi kha thawnginn sungah a zirter ti kan hmu a si. Curuangah Pathian in kan nunnak ah thil a tuah tikah zianghman in zirh duhmi um lo, zianghman tumtahmi um lo, zianghman a tuah duhmi um loin thil hi a tuah lo ti hi Joseph ih nunah fiang tukin kan hmu ih kan zir ngah a si. Cu lawng a si lo, cuih zirnak khaan sungah cun Pathian in caan ziangzat sung Joseph cu a zirter. Ziangvek dinhmun khalah Pathian hnenih rinumnak le Pathian rinsannak thu pawl khal Joseph in tampi thawnginn sungah a zir bet a si. Minung ih ruah dan le minung ih kan calendar le minung ih kan ni thla siar dan ahcun thawnginn sungah Joseph kha a um rei tuk. Asinain Pathian ih a tumtah vemi sawn le Pathian in a duhsak ve sawnmi cu cuih thawnginn sungih Joseph a um kha um men si loin hngak timi nun hi Bawipa in a zirter a si. Unau, kan nunnak ah hngak timi nun hi a har ngaingai a si. Mi pakhatkhat thawn hmun pakhatkhat ih tong aw dingin thu kan tiam awk tikah kannih kan thleng hmaisa ih kan rualpi maw khatlam minung an thlen hrih lo tikah a hngaktu kan va si hin har hi kan ti em em ih a caan caan ahcun kan phunzai hnuhno rero, a va fel lo ve, caan a va ṭih ciah lo ve, zianghman ah in siar lo, in va upat lo ve, ba ba ngia ngia kan phunzai ih a phunphun in kan tlok kan cia ṭheu. Ziang ruangah tile hngak timi hi minung hrangah a har tuk. Asinain hngak timi hi a hngak ṭenṭotu pawl ih nun ah thil ṭha tampi an co ngahnak le hlawhtlinnak zawn kan rel si ahcun hlawhtlinnak tampi an conak thil pakhat khal a si ti kha ka sim duh bet fawn a si. Curuangah Bawipa in hngak hrih uh in ti a si ahcun thinsau ten hngak ding kan si. Bawipa in nan caan a kim hrih lo, nan caan a kimnak ding hrangah thinsau ten hngak uh in ti a si ahcun thinsau ten hngak ding kha kan si ko ti kha ka rel duh. Cuvekin na nunnak ah Bawipa in hngahnak khaan sungih a lo umter caan a um ve maw? Pathian in na address, na umnak a hngilh zo hmang ti ih ruah ding tiang khop rei in Bawipa in hngak timi zirnak khaan sungah a lo ret dah maw? Thla na cam rero nain na thlacamnak cu Bawipa in, "Hngak hrih, ka fa, tu ah si hrih hlah seh," tiah a lo ti caan te a um maw? Na ruahsan vekin thil a thlen lo caan a um maw? Nangmah in tui caan hi a si thlang hmang tiah na ruat nain na ruahmi caan si loin caan dang deuh hngah ṭul hrih dinhmun ah teh na um dah maw? Pathian in ka thuhla in ngaihsuak nawn lo ih ka hrangah zianghman hi thupi ah a ruat nawn lo hmang tiah ruah awknak thinlung nei in Bawipa parah thinheng, Pathian khal hua, thla kha cam paih nawn lo, Baibal kha siar paih nawn lo, Bawipa hnenah thinna in teh na um dah maw? U le nau le nu, asinain cuvekin kan um caan hmanah Bawipa in thil a ti sual dah lo so khaw ti hi ka sim dahmi a si, ka sim sal ding. Bawipa in thil a ti sual dah lo so khaw. Minung dan cun Bawipa hin thil a ti sual thlang hmang tiah vun ruah ding khin a um caan a um ding nain, a ngaingai te kan ti a si ahcun Bawipa in a thil tuahmi ah pakhat te hman tuah sualmi a nei lo ti kha tarlang ka duh, sim ka duh. Cun kan nun ah ziangvek khal thleng hman sehla, Bawipa in a san um loin zianghman a thlengter lo ti khal kha kan thei bet dingah ka duh. Kan nunnak ih thil a thlengmi pawl hi Bawipa in a san, a sullam zianghman um loin a thlenter lo. Kan ṭah hman hi maw Bawipa in tumtahnak a nei, duhnak a nei. Kan lungawi le kan hlawhtlin khal hi maw Bawipa in duhnak tumtahnak a nei so khaw. Kan nun ih thil a thlengmi hi zianghman a lakin a thlengmi a um lo ih, Pathian fate pawl cu kan Pa, kan Pathian in tumtahnak nei in kan parah thil a tuah ṭheu ih hna a ṭuan ṭheu so khaw ti kha tarlang ka duh. Cumi pawl hmuahhmuah sungah Pathian in zirter in duhmi a um ding. Cucu theifiang dingah le zir ngah rori dingah Pathian amah hnenah thlacamnak thawn sut ron uh sihla, amah cu rinsan uh sih ti hi hitawk zawnte ah sim ka duh a si cu. Pathian in Joseph cu hngak timi hngahnak tlawngkhan sungah sabitti zemtupa thawnginn ihsin a suah hnu kum 2 rori a umter hrih a si ti thu kan hmu a si. Curuangah Joseph ih nunnak ah Bawipa ih kutcak thilti theinak a rung lang ding le Bawipa ih tikcu caan a kim ding kha thawnginn sungah caan ziangzat sung a rak hngak a si ti thu kan hmu a si. Culawng si loin Siantirnak bung 41 cang 1 ihsin cang 8nak ah kan hmuhmi cu Pathian in Joseph nun a khaisannak ding hrangah le Joseph a cawisannak ding hrangih thil a tuahmi a pahnihnak cu Faro siangpahrang bawipa mang a manternak thu a si. Zan khat cu Faro siangpahrang bawipa in sullam a nei zetmi, a sullam a tican a bang awmi mang danglam zet pahnih a man. Ih a mang ahcun Nile tiva kap ah a ding ih caw thau zet le mawi zet cawpi pasarih an hung suak. Cuih caw pawl cun hrampi an piat ih an ei hmuarhmo rero lai ah cawpi ṭawl zetzet pasarih dung ihsin an hung suak ve lala ih cuih cawpi thau zet pawl cu an dolh. Asinain cuih caw ṭawl pawl cu caw thau zetzet pasarih dolh hngai hmansehla an thau cuang lo ih mi in hitin hei zoh hngai sehla, hi cawpi ṭawl zetzet pawl hin cawpi thau zet pasarih mitute an dolh a si ti ih theihthiam lo ding tiang khop khin an ṭawl thotho a si. Cuih thil pawl a zoh hnuah a hung ṭhang ih a it sal ih mang a vun man bet salmi cu fangcang kung pakhat ihsin a bor a ṭha zetmi le a cu zetmi fangvui pasarih an suak. Cuih cun nelrawn ihsin thli ih nuaisiat reprepmi a hi vai sialsialmi fangvui pasarih an suak ve ih, cule a sia zetmi fangvui in a bor zetmi fangvui pasarih cu an dolh ṭheh ti kha a hmuh tikah a khuaruah a har tuk ih, a mang hi sullam a nei zetmi a si ko ti le a thei fawn. A mang hi sullam le a theih lo tikah Faro siangpahrang bawipa cu thinhar le awlokso in a mang ruangah a um a si ti kha kan hmu. A mifim pawl a ko, polthiam pawl khal a ko hngai ih a mang ih sullam sim dingah thu a pe hngai. Mang ka man a si, ka mang hi sullam in sim uh, tiah a ti hngai. Asinain cuih mifim pawl le polthiam pawl cun Faro siangpahrang bawipa ih mang cu an let thei ta lo. Hi mang hi a sullam vun leh ding har tuk lo, mang tluangtlam zette men khal a bang nain, hitawk zawnte ih langter ka duhmi cu Faro kha mang a man menmen a si lo ih, hmailam caan ih thil a thleng dingmi le Joseph nunram ih Bawipa in thil a tuah dingmi a mang ah a hmuhter ciami a si ruangah, hi Faro ih mang manmi hi Pathian thil timi a si ruangah, leitlun ih mifim, leitlun ih thiamnak, leitlun ih pol a thiamtu, a zohthiamtu pawl in an theih thei lonak a si ti kha ka rel duh a si. Hitawk zawn ah pakhat ka sim bet duh hrihmi cu leitlun fimnak in ziangtik hmanah Pathian ih thuthuk, Pathian ih thuthup a thei thei dah lo ding. Amen. Leitlun minung ih fimnak in, leitlun minung ih theihnak in, leitlun minung ih thiamnak in ziangtik hmanah Pathian ih thuthuk, Pathian ih thuthup cu a thei thei dah lo ding a si. Curuangah a si, Siangpahrang Solomon, leilung tlun ih mifim bik a simi pa in fimnak khal hi zianghman a si lo, tiah a ti kha. Leitlun fimnak in Bawipa ih thuthuk a thei thei lo. Leitlun fimnak in Bawipa ih tumtah a thei thei lo. Leitlun fimnak in Bawipa ih ruahmi a thei thei lo ih, leitlun fimnak in Bawipa ih thinlung sung um thu a purban thei lo a si. Solomon siangpahrang Bawipa in a thei fiang tuk, fimnak hmuahhmuah neitu a si ko. Asinain cuih leitlun fimnak pawl cu zianghman an si lo, tiah Thusimtu cabu sungah a ngan a si. Siangpahrang Solomon in a nunnak ah leitlun ih thil thuhla thawn pehpar aw in tam zet a hmuhmi le a tonmi an um ih, cumi lakah fimnak a tam tikah zianghman a si lo, buainak a tam men ti khal hi a hmuhsuah ngahmi a si. Cucu leitlun fimnak thu a si. Cun pol le mifim, Izipt ih mifim pawl, Faro siangpahrang ih mifim pawl in Faro ih mang an theih thei lo lehnak a pakhat le cu Pathian in cuih thil a tuahmi khi Joseph khaisannak ding hrangih a tuahmi a si ruang khalah a si. Mifim pawl in an let thei lo ding ih, Joseph kha Faro in a ko ding ih, Joseph in a mang a lehsak ding ih, Joseph kha Faro in a khaisang ding, a cawisang ding timi Pathian ih tumtahnak kha cuih thil sungah a um a si ti kha ka sim duh bet fawn. Faro cun amah le amah cu Izipt ram uktu le Izipt ram ah thuneitu bawi bik ah a ruat aw men ding. Asinain a ngaingai ti ahcun Pathian sawn hi ziang hmuahhmuah control-tu a si ih, Pathian sawn hi ziang hmuahhmuah tuah theitu a si. Ngaingaite kan ti a si ahcun siangpahrang pawl rori hman hi an thinlung a kut sungah a um. Leilung tlun siangpahrang le uktu bawi pawl ih thinlung ruahnak hman hi Pathian kut sungah a um. Curuangah a duhduh dan bangtuk in tiva bangih a luanternak thu Thufim bung 21 cang 1nak sungah kan hmu a si. Ca Thianghlim ih a timi cu, siangpahrang ih thinlung cu Bawipa ih kut sungah a um. Tiva luannak a thleng awk bangin amah ih duhnak poh ah a mer, tiah a ngan a si. A si. Leilung tlun ih bawi le siangpahrang le uktu pawl, thuneitu pawl ih thinlung le ruahnak a zate in Bawipa kan Pathian kut sungih a ummi an si. Hitawkah kan Pathian ih thu malte tarlang ka duh ih, kan Pathian cu ziangkim tlun ih thuneitu a si ih, ziang hmuahhmuah parah lai a reltu a si ih, ziang hmuahhmuah control-tu a cak Pathian a sinak thu Baibal cang pawl hmangin malte kan tarlang ding. Isaiah 46 cang 10nak ah hitin Baibal Ca Thianghlim in a ngan, "A hramthok ihsin ziang a cang ding ti cu ka rak sim cia zo. Khuahlan lai ihsin a cang dingmi cu ka rel cia zo a si. Ka tumtahmi cu a pelh dah lo ding, ka ti. Tuah ka tummi hmuahhmuah cu ka tuah ding a si," tiin Pathian in a sim. Cuvek thotho in Isaiah bung 43 cang 13nak ah Pathian in, "Keimah cu Pathian ka si ih ka si kumkhua ding. Ka huham sung ihsin zohman an luat lo ding. Ka tuahmi cu zohman in an thleng thei lo ding," ti si. Saam 135:6nak ah, Van le leilung ah siseh, tipi le tipi thuk hnuai ah siseh, tuah a duhmi cu a tuah thei ṭheh a si, tiin Salm cangantu khal in Pathian thil ti theinak kha a sim ve. Cule Daniel bung 4 cang 35nak kan siar tikah, leitlun minung pawl cu zianghman lo ah a zoh hngai. Van ih vancungmi le leitlun ih minung pawl cu amah in a uk thluh a si. Zohman in a duhnak an el thei lo, a thil tuahmi khal thu an sut thei lo, tiin a ngan ve a si. Leilung ih um, lei le a sung ummi minung pawl hmuahhmuah cu Pathian in a uk thluh hngai. Zohman in Pathian duhnak an el thei lo ih a thil tuahmi khal cu ziangtin a si, cuti deuh in ti awla, khati deuh in sisehla tiah mi in an el in an sut thei fawn lo a si ti kha Baibal Cathiang sungih kan hmuhmi le kan zir ngahmi a si. Cu lawng si loin Efesa bung 1 cang 11nak kan hmuhmi cu ziang hmuahhmuah hi Pathian ih tumtahnak le ruahciami vekin a kim ṭheh. Khrih thawn kan pehzom awknak thawngin a minung si dingah Pathian in in hril zo. Cumi cu amah ih tumtahmi a si ih a hramthok ihsin a rak khaukhih ciami a si, tiah Baibal Cathianghlim in Efesa bung 1 cang 11nak ah a ngan a si. Ziang hmuahhmuah hi Pathian in amah ih tumtahnak vek le a ruahciami vekin an kim ṭheh ti thu kan hmu. Cu lawng si loin uktu pawl khal hi Pathian thuneihnak hnuai ah an uk ve ih, uktu kan timi le leilung tlun ih bawi upa kan timi pawl khal hi Pathian cungnung bik ih thuneihnak hnuai um an si ve ti kha langter ka duh. Ziang ruangah tile kan Pathian cu bawi hmuahhmuah lak ih bawi, siangpahrang hmuahhmuah lak ih siangpahrang, Pathian hmuahhmuah lak ih Pathian cungnung bik a si. A hmin thangṭhat si ko seh. Amen. Daniel bung 2 cang 21 kan siar tikah, amah in tikcu le caan hi a tuah, a ti. Siangpahrang pawl a din hai ih amah in a ṭhum sal hai a si. Fimnak le theihthiamnak a petu cu amah a si. Cuvek thotho in Daniel bung 4 cang 31 ihsin cang 32 kan zoh tikah, a ṭongmi hman a ṭong thluh man hlanah van ihsin aw in a ti. Himi hi siangpahrang Nebukhadnezzar ih thu a si. Babilon siangpahrang, siangpahrang ropi zet Nebukhadnezzar ih thu thawn pehpar aw in, hi Babilon khualipi cu ka sunlawinak le ka ropitnak le ka dinmi khua tiah a porh aw ih a tluan khawn rero lai ah, a ṭong hman, a ṭong ṭheh man hlanah van ihsin aw in, Siangpahrang Nebukhadnezzar, ka simmi hi ngai aw. Na siangpahrang huham cu na hnen ihsin lak hlo a si zo ih, minung umnak khua le ram ihsin dawi hlo na si ding. Hramlak ramsa lakah na um ding ih kum 7 sung cawcang bangin hrampi na ei ding. Cule Cungnungbik Pathian in minung ram uknak tlunah thu a nei ih, cuih ram uknak cu amah ih duhmi hnenah a pe thei ti hi na thei ngah ding a si, tiah a ti. Babilon siangpahrang ropi zet Nebukhadnezzar cu uar aw le tluangkhawng le puarthau in ka dinmi Babilon khualipi mawinak hi zohhnik uh a ti rero lai ah Pathian in Nebukhadnezzar, mi ramsa pawl thawn kum 7 sung na um ding, cawcang bangtuk in hrampi na piat ding, na ei ding, cule a ti a tumtahmi cu leilung tlun ram uktu pawl le minung pawl hmuahhmuah tlun thuneitu hi Pathian a si ih a duhmi hnenah a pe thei ti hi na thei fiang ding a si ti kha si. Curuangah leilung tlun uktu pawl le bawi kan timi pawl le minung ih uk awknak pawl parah thu a neitu khal hi Cungnungbik Pathian a si. Tuah hin politic thu hi a lar zet ih Pathian hnaṭuantu tampi, cu lawng si loin thusuah awknak khal ih a ummi cu, Pathian hnaṭuantu pastor pawl le midang dang pawl hi teh politic ah kan tel thei ve maw ti vek tete pawl tla hi, thusuah awknak um hnuai ni. Ziang khal a si le cu lam cu kan ti lo ding ih, tu hi Kawlram zui ko puai hrawng, US zui ko puai hrilawknak pawl tla, a cu phah rero ih, an timlam phah rero ih, party tampi an cangvai rero ih. Ram uknak thu khalah kei ka hei ruah ve dan ahcun ram uknak le hrilawknak thu kan timi pawl khal hi a ngaingai te kan ti a si ahcun Pathian in lai a rel ih Pathian in khua a khang ih zovek party ih le ziangvek minung in ram an uk ding ih president an si ding ih, uk awknak a thuan nei ding timi pawl hmuahhmuah tla hi dunglam kalaka kan ti pei cu ti, kalaka dunglam ih hna a ṭuantu le a controltu hi cu Bible sungah kan hmuh vekin Pathian a si ko ti hi, kei cun, ka ruat. Curuangah Bible Cathiang hmun tampi kan hmuhmi khal ka Kan bawi uktu pawl tla hi Pathian ṭuanvo a pek hngai mi ruang uk an si bangtuk an thu kan ngai ding, an ram i, sorry, an hrang i thla kan cam ding thu khal in zirh a si kha. Ziangziang khal a si le, leilung tlun i ukawknak kan timi le leilung tlun i thuneitu le bawi mi upa kan timi pawl hman hi an parah Pathian a um lai si. Pathian cungnung bik, uktu bawi bik le thuneitu bik a um lai si ti hi hitawkah langter ka duh a si. Kan zir bet ding ka duhmi cu hitawk zawnte ah mang thu a si. Mang timi hi Thukham Hlun san ahcun Pathian in thil a tuah dingmi le a tumtahmi hi mang hmangin a mi pawl hnenah a simnak tampi kan hmu. Hi amah Joseph rori khal a mang ah Pathian in mi uktu a si ding thu le a u le pawl a hmai an kun leh ding thu tla kha a sim cia. Mang timi hmangin Bawipa hi hna a ṭuan nasa. I asinain Thukham Thar san tui kan san ah hin cun Pathian in mang le vision le hmuhnak thil tampi hnakin a thu Bible sawn hmangin minung pawl hnenah thu a sim ti hi sim ka duh a si. I mang timi hi a suai hrimhrim le a uar hrimhrim le zan hung thawh i tinte i mang man thei ve hrimhrim, zing hung thawh le vete i mang mi sim ding nei ve hrimhrim khi an um i, Bawipa in mang man ding a pek hngai cuang maw si, an ta bu, an bul ta ding a pek hngai hrim maw si ti ding tiang khop khin mang man thei ringring le mi an ka mang cu ti ding nei thei ve ringring kha an um. I che ṭhi hnalung a laknak hmun hrekkhat ah tla cun mangsia um nawn lo an ti i, pastor pakhat a rel ve mi cu, che ṭhi hnalung ṭhat venak pakhat cu mangsia a um lo a ti i, ziang mang man khal a si le mang hi ṭha ṭheh ah a cang i, cumi ka man i, cumi number a suak pei maw ti kha an buaipi bikmi a si tikah mangsia a um nawn lo ve a ti i, si tla si ngai. Asinain Pathian in tuisan ahcun a thu Bible Cathiang hmangin a fale pawl hnenah thu in sim i, theihter a duhmi tla famkim in a thu Cathianghlim hi Bible sungah hin a ngan i, Bible hi kan nun zirawknak, kan kaihhruaiawknak, Bawipa i duhmi, duh lomi kan theihnak cabupi Pathian i thu a si ti hi ka sim duh. Curuangah kan ṭhumawknak ding, kan nun i kan ziang hmuahhmuah, kan sinak zate kan ṭhumawknak ding hrang khalah hi Cathianghlim hi a tawk, a famkim ṭha a si ti kha ka rel duh bet fawn a si. Curuangah i cunah vision cuti na timi pawl hnakin Bible Cathianghlim parah zumtu hi tam deuh in ṭhumawk uh si ti khal ka sim duh. Ziang ruangah ti si le tuisan ah zirhnak dik lo le prophet deu tampi an um ruangah kan ralrin a ṭul ngaingai a si. Pathian thu Bible Cathianghlim hi tampi in siar uh si, thla kan siar tik khalah thlacam phah in siar uh si. Thlarau Thianghlim i phuansuaknak, Thlarau Thianghlim i simfengnak kan co theinak ding hrangah le Pathian thu kan hmuhsuah theinak ding hrangah hi Cathiang hi tampi in siar uh si la, ṭhumawk uh si ti hi ka sim duh bet fawnmi a si. Thukham Hlun mithiang pawl, zumtu hmaisa mithiang pawl cu hi Bible, Holy Bible Cathianghlim hi famkim in khal an rak neih hrih lo ruangah mang in siseh, cule an Pathian aw rori hi an hna khal in an thei. Cun mi dangdang le thil dangdang, hmuhnak dangdang hmang khal in Pathian thawi an biak aw. Asinain tui kannih kan san ahcun a famkimmi a thu Bible hi Pathian in pek zo a si ruangah, hinah hin Pathian i duhmi, duh lomi, tuah ding, tuah lo ding, thlun ding, thlun lo ding, zin dik zawhnak le khihhmuhawknak le zin dik lo kan zawh tikah kaihhruai awk salnak a ṭha tiah Timote kuat hnih bung 3 cang 16 cang 17nak ah a ngan a si. Curuangah Bible Pathian thu parah tam zetin ṭhumaw sawn uh si ti kha hitawk zawnte ah langter ka duh bet fawn a si. Kha le kan thu kan rak peh hrih ding. Siamtirnak bung 41 cang 9 ihsin cang 14nak kan siar tikah Joseph cu hngilh lawkmi a si nain tuah cun an mang sal. Mizan lamah khan kan zohmi kan thulu cu tansanmi si loin hngilh lawkmi sawn ti kha si i, Joseph cu thawnginn sung an rak hngilh lawk, asinain tu cu an mang sal. Joseph kha an vun mang sal a si. Faro cu a mang ruangah a buai tuk zo, ka mang hi ziang a si pei ti kha a ngaihtuah nasa tuk ruangah awloksawn a um. A mifim le pawl le polthiam pawl in le an sim thei fawn si lo a mang kha. Cu laifangah sabitti zemtu pa in Joseph timi thawnginn sung a ummi pa kha a vun mang suak sal. Cule vete in sabitti zemtu pa cu siangpahrang Faro hnenah a feh ih, "I ngaithiam hram awla ka sual tuk a si, ka mawh rori a si. Thawnginn sung kan um lai ah Hebru mi pakhat thawng a tla ve ih a um ve ih, cumi pa in kei le sang tuah hotu pa mang kan nei veve ih kan mang cu in letsak tikah a kim. Ni thum kan mang kan man a ni thumnak ah in suah veve ih sang tuah hotu pa cun a that kei cun hnaṭuan in pek sal so kho, siangpahrang bawipa. Mang kan mang in letsak ih kan mang a sullam a simmi a dik a si, a kim a si, in sim vekin curuangah Joseph Hebru mi pa thawnginn sung a um so kho," tiah a sim. Cutin Joseph cu thawnginn ihsin siangpahrang inn ah hruai a si. Zamrang zetin an hruai. Tuah cun thawngtla pa cu siangpahrang inn ah a thleng ih sal pa cu rampi uktu siangpahrang hmaiah a ding thlang a si. Cucu minung ih thil ti cu a si hrimhrim lo ding. Pathian ih khuakhannak le Pathian ih lairelnak ruangah thil thleng a si ti kha ka sim rero zomi ka sim nun duh sal a si. Joseph ih nun ih thil a thlengmi pawl hmuahhmuah par ih laireltu hi Bawipa a si. Cuvekin na nunnak le ka nunnak par ih laireltu le khua a khangtu le hna a ṭuantu hi Bawipa amah a si ti kha u le nau le nu kan nun ah a thar in theifiang sal hram uh si, theifiang sal hram uh si. Kan nunnak par ih laireltu le khuakhangtu hi Pathian a si ti kan thei ahcun maw kan nunnak ah ziang kha thleng seh, vuivai ding, phunzai ding hi a um ve lo lawlaw. Asinain hi kan nun par ih thurei thei neitu le kan nunnak ih thil a thlengmi par ih laireltu hi Bawipa a si ti kan theih lo ahcun kan vuivai ringring ko ding. Nun hi hrehum zetin kan hmang ding, phunzai ding lawnglawng in kan hmu ding ih leitlun nun hi kan hrangah hrehum za a si ding. Asinain a ngaingai te kan ti ahcun Bawipa hi kan nunnak par ih laireltu, khuakhangtu, thu a tawlreltu a si ti kha langter ka duh a si. Cu lawng si loin, hitawkah thil pakhat te ka sim bet duh hrihmi cu, Joseph siangpahrang bawipa hnen ih a va feh ding tikah thil pakhat a ummi cu, a khamul pawl ṭha tein thianfai awknak a tuah, hnipuan tla tak tla fai tein a khawl aw, hnipuan khal ṭha tein a hruk ti thu kan hmu. Hitawkah kei hi thazaang ka lak duhmi le kan zir ding ka duhmi cu timlam awknak thu a si, timlam awknak. Minung ziangtinkim kan tuahnak ah hin ṭha te timlam awknak kan neih ding hi cu a ṭul. Pathian thu kan sim ding e maw, Pathian hnaṭuannak ah ke kan kar ding e maw, kawhhran sungah hna kan ṭuannak ding le ziangtinkim hrangah u le nau pawl timtuah awknak timi hi a thupi zet. Tuihsan minung tampi in kan tlaksammi cu timtuah awknak si. Tlacop timi hi kan ring leh tuk lawmmam ih kan nunnak ah kan thil tuahmi a hlawhtlin lonak le thil sisual le cangsual tampi kan ton phah ṭheunak hi timtuah awknak, preparation timi kan tlaksam tuknak ruangah hin a si ṭheu. Curuangah ziangtinkim kan tuahnak ding hrangah ṭha te ih khuakhan cianak neih, timtuah awknak neih cia kha a thupi ti kha rel ka duh. Innsang neih ding thu khalah siseh, hna pakhatkhat ṭuan ding thu khalah siseh, thil pakhatkhat thupi zetmi kan hmailam caan thu thawn pehpar aw in a hleice in thubawh cahnak tuah ṭulmi a um caan khalah timlam awknak neih a ṭul ngaingai. Ruahnak a neimi pawl hnen ih suh maw, asilole mi upa pawl hnen ih ruahnak dil maw, Bawipa hnen ih thlacamnak maw kan ṭul in kan mamawh tuk. Timlam awknak hi kan tlasam tuk lawmmam ti kha theihfiang aw in hmailam caan ah kan tuah dingmi thil tampi hrangah timlam awknak a ṭha thei bik ih timtuah awk cianak neih ding kha ka sim duh bet fawn a si. Joseph cu siangpahrang tong dingah a feh tikah hitin a feh maimai lo, ṭha tein timtuah awknak a nei ih siangpahrang hmaiah a va ding, a va thleng a si ti kan hmu. Ih kan Kawlram dinhmun in kan rel a si ahcun, ih kan khua le kan ram ah, asilole kan tlawng ah, kan peng le kan tlang ah bawi pakhat a ra ding ti cun nasa ngaite timtuah awk a si ih rawl khal a phunphun suan a si. Kanmah hmanh ih kan ei dah lo dingmi le kanmah hmanh ih kan suan dah lomi le kan tappi le kan beel hmanh sungah um dah lomi kha suan a si, pek a si, a ṭha thei bik ih tuah a si. Nisa lakah, ruahsur lakah bawi pawl an thlen hlan lo inn tual ih hngak, uniform a singphiu te thawn a mawi thei ding bik ih laithuam thawn cei aw ih hngak kha si. Ṭha tein kan timtuah aw ih kan hmuak kan bawi le pawl. Pathian hmai ih ding ding sinsin tla hin cun maw, u le nau le nu, Bawipa hrang sinsin ah tla hin cun maw, tampi in kan nunnak hi timtuah awk le timlam awk cia kan ṭul ngaingai ti kha sim ka duh. Pathian a thil ti theinak hi himi thil a cangmi pawl ah, Joseph ih nunnak ih thil a cangmi pawl ah pakhat hnu pakhat in an lang vivo thok zo a si. Faro thinhar zet ih a um lai ah Joseph cu siangpahrang inn ah hruai a si. Culo a si ahcun hi siangpahrang Faro in thawngtla pa hi a ziangti kong zawng khal in a biak duh lo ding. Faro siangpahrang in hi thawngtla maimai tla hi cu a ti ding ih ziangtik hmanah a thu hi a ngaisak duh dah lo ding. Punghman ih umdan men, umdan keel ih um caan a si ahcun. Asinain siangpahrang a thin a har, siangpahrang a awlok a sawng ih a mang thu thawn pehpar aw in mangbang ih vansang a um lai ah Joseph kha siangpahrang hnen a hruai a si tikah cun thawngtla mi a si ti khal a si nawn lo. Culawng si loin, ramdang mi a si ti khal a um nawn lo, sal men ih zuarmi a si ti khal a um nawn lo. Siangpahrang in Joseph kha a tong ih, siangpahrang in Joseph kha a biak a si ti kha kan hmu a si. A mang ruangah a thin a har tuk, curuangah mi zovek an si khal a si le, a mang thu thawn pehpar aw in khuitawk ih um an si khal a si le, siangpahrang bawipa cun bia dingah a timtuah aw ih, Joseph a hnen ih a thlen tikah siangpahrang Faro in a biak hmaisa. Nangmah hi mang let thiam na si maw? Na let thiam an lo ti, an lo ti, tiin siangpahrang in Joseph kha a rak biak hmaisa a si ti thu kan hmu a si. Minung hi kan thin a har li, kan awlok a sawng ih kan minung hi kan nunnak ah beidonnak pittawk kan ton ngaingai cun, kan khatlam zawng kan sim a si ahcun kan tuah lo dingmi kha kan vun tuah ṭheu ih punghman ih kan nun caan ih kan tuah lo dingmi le kan umdan lo ding vek tla khin kan vung um ṭheu. Cucu minung ih nunnak thil a um ṭheumi a si. Kan vun feh hrih ding ih, thupi pakhat a sau phah nawn zo nain, Siantirnak bung 41 cang 15 ihsin cang 36nak ah Joseph in siangpahrang Faro ih mang a lehnak thu kan hmu a si. Cumi thu kha kan vun zoh pei, a dang kha kan ṭheh man nawn lo ding, thaizan ah kan peh leh ding a si. Joseph cu Faro ih hmaiah a ding. Faro ih ṭongmi pawl cu ṭha tein Joseph in a ngai. A mang pawl Faro in a sim. Cuih hnu lawngah Joseph in a mang ih sullam a sim. Hitawkah Joseph ih nun ihsin thil pakhatte kan zir dingin ka duhmi cu mi midang ih an ṭongmi kha ṭha te ih ngaisak ding kha a si. 2018 ah, tindan pakhat, conference pakhat kan kai ih, cunah pastoral work thawn pehpar aw in in simmi pakhatte cu mipi pawl hnen hna nan ṭuan tikah good listener nan si ding kha a thupi, tiah a ti si. Thu ṭha tein nan ngai ding, ngaitu, thungaitu ṭha nan si ding a thupi so khaw ti kha in zirhtu conference a tindan in petu pa ih a relmi kan hmu. A um dah a si. Minung ih an harsatnak, mipi pawl ih an ṭulnak an simmi kha ṭha te ih ngaisak. A hleice in counselling mi kan va tuah thlang ding a si ah tla hin cun an nunnak ih piatna a ummi, an nunnak ih an tonmi le an harsatnak pawl kha an sim tikah a thawk in a cem tiang ṭha te ih ngaisak ding kha a thupi tuk lawmmam, a poimawh tuk lawmmam a si. Cuti lo a si ahcun thuhram kan thei nawn lo ding, thulai kan thei nawn lo ding ih, thunet kha kan thei nawn lo ding ih, theidok, theidok lo hrawngte khin thubawhcahnak tuah hi a olte ding ih, ruahnak mi pek sual khal a olte ding. Curuangah ngaitu ṭha si hi a thupi tuk lawmmam. Kan man lo tuk ruangah maw, thu hi kan ngai thei ve lo hrimhrim ruangah maw thei hlah. Caan tampi ah kan hmanhmawh tuk ih kan fale pawl in thu in sul an ṭong hmanah, ai, nauhak na ṭong tam, suan hnuai hni hlah, ti kan ti caan khi a tam ih kan fale pawl an ṭong hmanah na ṭong a tam ve kan ti caan khi a um ṭheu. Ka sim duhmi cu kan fale pawl ih an ṭongmi a si hmanah, kan nupi le kan pasal an ṭongmi a si khal ṭha tein ngaisak. Pastor dinhmun kan sim a si ahcun kan mipi pawl ih an simmi le an ṭongmi thu tla kha ṭha tein an thinhengnak, an riahsiatnak, an lungawinak, an aipuannak ziangzongza kha ṭha te ih kan ngaisak ding kha a thupi tuk lawmmam. Curuangah kei ka sim ṭheumi cu Pathian in ṭong theinak kaa pakhat in pek ih ngainak ding hrangah cun hna pahnih in pek tiah ka ti ih, kannih cu khatin kan si lo. James khal a simmi cu ṭongnak lamah cun nan khulfung awla ngaitu sinak lamah cun ṭha tein tam thei tawkin ngai uh ti kha a simmi a si nain, kannih cu kan linglet ih ngai lam hi malte lawng kan ngai, ṭong lam khi tam tukin kan ṭong ṭheu tikah thil hi a ping le peng le a si lo zawngin a si sualnak tampi a um ṭheu. Curuangah, ngaitu si hi a thupitnak le a poimawh caan a um a si. Faro siangpahrang bawipa ih ṭong lai ah Joseph kha a vun ang ve zuak zo rero lo. Na ṭongmi cu citi ne, khati ne, tiah a ti ve buaibo rero lo. Ṭha tein siangpahrang a ṭongmi kha a ngaisak. Cu lawng si lo, hitawkah Joseph in siangpahrang a ṭongmi a ngaisak ti lawng si loin mi upa ih ṭongmi, mah hnak ih upa ih ṭongmi, mah hnak ih bawi maitlun ummi pawl a hleice ih hruaitu le hotu pawl ih ṭongmi khal hi ṭha tein ngai ding kha a thupi. Maitlun ih um supervisor maw, manager maw, mai pastor maw, mah hruaitu, mai leader maw, mah hnak ih kum upa maw, ṭong rero lai an ṭong, kei ka ruah dan ahcun vun ti ve lawk men kha thil mawi lo zet le kan nunnak ah kan tuah dingah a ṭha lo zetmi thil pakhat a si. Cu lawng si loin mi burbur khat, minung pathum pali maw hinah thu an rel khawm ih, ziangtin thu an rak rel zo, ziangcan an rel zo ti khal thei lo. Rin lo pin rung lut ve duak ih, pahnih pakhat te an rel ngahmi thei ngah ih, kei ka ruah dan ahcun cutin a si ti ih, ṭavuan vung lak ih nai pakhat sung lai ṭaya haw tla he kan um ve cu. Minung hi khati ding kha si sawn loin thil hi ziangtin a si ti kha ṭha tein ngai ruat ding kha a thupi zet ti kha hitawk zawn te a sim ka duh. Ṭha tein Joseph in siangpahrang ih ṭongmi kha a ngaisak. Joseph in Faro ih mang a leh hlanah amah le mah a phah niam aw ih uar a um zetmi hitawkah kan zir bet ding ka duhmi cu Joseph kha amah le mah siangpahrang hmaiah a phah niam aw ih Pathian sawn kha a cawisang a si. Nun hi uar a um tuk. Amah le mah kha niam zetin a ruat aw ih Pathian sawn kha a cawisang a si. Cucu Joseph ih nun a si. Siangpahrang bawipa in mang leh theinak na nei, mang na let thiam an lo ti a si maw? A ti tikah khan, aw si e, khinah sabit tizemtu pa le sangtuah hotu pa tla ka van lehsak hnga ih a rak dik ko kha ti thei a si, ti awm khal a si, asinain mang leh theinak le mang simfiangnak cu minung a si lo, keimah ka si lo, Pathian sawn a si ti kha siangpahrang Faro hnenah Pathian thil ti theinak le cungnung bik Pathian kha Joseph in Kawl ṭong ka hmang ding a mikset a si. Siangpahrang hmaiah, Faro hmaiah hihi Pathian sawn a si. Hi thil ti theinak neitu hi Bawipa sawn a si, tiin Faro hmaiah Pathian kha miksetnak a tuah a si, theihternak a tuah a si. Joseph in amah le mah a cawisang lo ih Pathian sawn sunlawihnak a pek ih a cawisang a si. Siangpahrang hmaiah a Pathian thu a sim, a ralṭhat zia le ka uar zetmi a nun pakhat le cu siangpahrang Faro hmaiah a Pathian ih thu kha Joseph in a sim. A zahpi hrimhrim lo. Joseph ih hrangah Pathian tluk ih a thupimi a nunnak ah zohman an um lo ti hi a lang. Ziangvek khal siseh, Joseph ih nun ahcun Pathian hi a thupi bik thotho a si. A nunnak ih a pakhatnak hi Pathian a si. Kannih ve cu riahsiat umzami cu ka nunnak pakhatnak Jesuh, Bawipa, nangmah lo cun ka innsang ah Pathian a pakhatnak kan ret theinak ding hrangah tiah, thlacam kan ṭinpiah ve le hla kan sak ve hi zah a tam tuk nain a ngaingai tiah le kan hla le kan thlacam ṭinpiah lawngah khan a cem ih kan nunnak ah Pathian pakhatnak a ret lo. Maw Pathian hnak hman ih vun ti men ko sehla, zu duh sawn laimi le Pathian dinhmun ah, zu man vun ret laimi hi tampi kan um ko cu. Mai tisa duhnak sawn kha tampi a remi kan um ko cu. Ngaingaite kan ti ahcun kan nunnak ah a pakhatnak hi Joseph bangtukin Pathian lawnglawng hi re ding kan si sawn nain, Joseph cu a nunnak ah Pathian tluk ih a thupimi thil dang hrimhrim hi a hrangah um lo. Cutlukin Pathian a duhdawtnak hi ziangtin a zir si pei, Pathian ṭihzahnak nun hi khuitawk a zir si pei ti hi ka vun ruat ṭheu ih a suahkehnak thu le ṭhenkhatnak kan zoh zo kha. A suahkehnak le milem biaknak innsang a si. Laban ih inn cu milem inn a si. Cu lawng si loin anmah innsang hrimhrim hmanah milem kum rei tuk a um. Rachel in a pa ih milem a fir hnu, caan tawkfang hnu lawng a so kha Jacob in milem pawl a hlon lai ih Pathian biaknak ding hrangah biakṭheng a don kha. Cutin milem sinak, milem biaknak a ṭhanglian le khai tainguai sungah puitlingmi a suakmi a si ko nain, cu lawng si loin Joseph ih a u le pawl zoh hnik uh. An nun ah Joseph ih cawntlak le an nau ih zohṭhim ding cawntlak nun zianghman um lo, thil ṭha lo le thil borhhlawh lawnglawng a tuahmi an si fawn. A pa Jacob in le a fale pawl nun a sim a zirh ngainak hi kan hmu fawn lo. Cumi karlak ah Joseph hi ziangtin Pathian ṭihzahnak nun hi a zir a si pei aw ti hi, ka ruat rero ṭheu. Ziangziang khal a si le sunglam nun thu a si hi. Pathian ṭihzahnak le Pathian duhdawtnak le Pathian upatnak hi sunglam ih nun thu a si. Nan ṭihzah aw, upat aw, duhdawt aw ti awk theih khal cu a si ve hran cuang lo. Cun Nun a har tikah, kan ruah vekin thil kan a can lo tikah, Pathian par thinheng in mitu tla thawknak kan sim zo, amah mawhthluk, amah biak paih nawn lo, amah thawi pawlkom awknak khal tuah paih nawn lo a olte, a ngaingaite kan ti a si ahcun, Pathian in minung pawl ih fehnak lamzin a sialsak a si. Amen. Harsatnak kan thlen ruang, kan ton ruangah, harsatnak khurtukpi sung kan tlak ruangah, Bawipa in kan lamzin in hruai lo tinak a si lo. Salm number 23 kha kan siar tikah, thihnak, a thim zetmi thihnak horkuam sung zawh hman ningla ti si. A thim zetmi thihnak horkuam sung kha Bawipa cu ka tuukhal a si ruangah in feh, in kanpi ding ih a par ihsin kan zuang ding ih lilawn tla dawl ke khat in kan lan zuah lo ding ti kha a awm ang zet nain, Bawipa cu tuukhal a si ruangah a thim zetmi thihnak horkuam sung zawh hman ningla ka ṭih lo ding ti si. Khai a thim zetmi thihnak horkuam sung kherkher kha hei zawh thu Salm 23 sung a rel. Asinain cutawk khalah cun Bawipa ih talhlum le kianghrol cu kan hnangamnak lam in hruaitu kha a si sawn a si. Salm 37:23nak khalah minung fehnak lamzin cu Bawipa in a sialsak ih an nuncan parah a lung a awi ti si. Pathian in kan nunnak kan thil tuahmi hi kan nuncan ziaza hi a ngai poimawh lo maw tinak ih lai ah Pathian ih kan nuncan ziaza, kan thil tuah, kan thil ti tuahmi parah hin a lungawinak, a riahsiatnak hi a um ṭheu. Mi hrekkhat in, "Kannih cu a sunglam nun sawn si maw thupit, thlarau nun lam nunnak sawn si maw thupit sawn," tiah a kan taksa tuah maimai tla cu, khai leivut ih thil ti maimai tla cu a phawpi lawng a si ih, a ziang khal a si cuang lo ding e, tiah a um huah hi mi men kan, a um huah hi men mi kan um. Ngaingaite kan ti ahcun khatin daithlang zangzel um ding kan si lo, a si lo zong ruat ding kan si lo. Bawipa in kan nuncan ziaza, kan tuahmi le kan timi parah a lungawi lonak, a lungawinak, a riahsiatnak thu hi a um ṭheu a si. Curuangah minung ih nuncan parah Pathian hi a lung a awitu Pathian a si ti khal kha hitawkah kan theih dingah ka duh. Kan lamzin in sialsaktu khal amah a si, lam in hruaitu khal amah a si. Curuangah atu ih kan umnak ah, atu ih caan ih kan um hi a san zianghman um lo ih rinlopi a um hrawh menmi kan si lo. Pathian tumtahnak le duhnak tumpi nei in in ret a si sawn. Amah rinsan ding kan si ti kha ka sim zo, ka sim nun sal duh. Khale, tuizan hrangah netabik cang 30 le cang 3 ihsin cang 36nak ah Joseph in siangpahrang hnenah ruahnak a pek. Joseph in siangpahrang a mang cu a sim thlang kha, na mang cu thuhmun khat a si. Cawpi thau zet pasarih le fangvui ṭha zet pasarih kha kum 7 tinak veve a si, paṭhat kum a si ih, cawpi ṭawl zet pasarih le fangvui sia zet pasarih ti khal kha kum 7 thotho a si ih, mangṭam kum kum 7 a si. A nasat tuk ding ruangah paṭhat kum kum 7 kha mipi pawl zohman in an cing an mang nawn lo ding tinak sokhaw ti kha a sim. Curuangah Joseph in siangpahrang hnenah ruahnak a pekmi cu hi thil pawl hi a cang ngaingai ding, rei lo te a cang dingmi a si ruangah, Bawipa lo hmuhter zomi a si ruangah, voi hnih rori na man zo fawn tikah Pathian in a nemhnget zo tinak si. Curuangah na mang a cang ngaingai thlang ding ih, hi thil pawl hmuahhmuah ruangah project pakhat na tuah ṭul. Paṭhat kum kum 7 sungah ramsung ihsin a suakmi ṭhen ngai ṭhen khat, ramsung a suakmi rawl zate 20 yakhai hnung ka khawl aw ti kha a si. Ṭhen ngai ṭhen khat kha na khawl ding paṭhat kum ah. Thil pathum ruahnak a pekmi cu project ṭha tein tawlreltu dingah mifim zet na hril ding a ti. Maw, Joseph in mifim, hi thil a tawlrel theitu ding mifim pakhat na hril ding. Rawl ṭhen ngai ṭhen khat na khawl ding. Cule cuih rawl khawlmi pawl cu mangṭam sungah na zuar leh ding ti kha Egypt ram sung ummi mipi pawl rilrawn an tuar lonak ding hrangah, mangṭam sung ihsin an luatnak ding hrangah ti kha ruahnak a pekmi a si. Joseph hi a ralṭha zet. Siangpahrang ruahnak a dil lo, siangpahrang ruahnak petu khal a si lo. Asinain Pathian in a hmuhtermi le Pathian a theihtermi kha siangpahrang hnen ihsin a sup lo. Cunah siangpahrang hnenah ruahnak ṭha zet a pek a si ti kha kan hmu. Cuticun Joseph ih ruahnak pekmi cu mangbangza a si, khatlam ah cun thil tluangtlam zette khal a si ko fawn. Mangṭam sungah mi tampi in ei in ding an ngah ding lawng si loin amah Faro hrang khalah thil ṭhahnem a si ding thu kha Joseph cun Pathian ih pekmi fimnak thawn in a vun polsuak a si. Himi Joseph ih ruahnak hi amah ih a neihmi a si lo ih Pathian hnen ihsin a rami a si sawn. Cun cuih ruahnak pawl siangpahrang hnenah sim ngamnak, ralṭhatnak khal Pathian in a pek cih fawn a si. Pathian in sal thawngtlapa Joseph kha ruahnak ṭha a pek ih rampi pakhat ih hmailam caan hrangah thil ṭha ngaingai a ruatsuak a si. Pathian in mi zo vek khal a hmang thei. Korin kuat khatnak bung 1 cang 26 cang 29nak ah mifim pawl mualphoter ding, mi aa pawl, milian pawl ningzakter dingah hla kha kan sak rero, mi farah pawl a hril ti vekin Pathian in milian le mifim le leilung tlun dang mi cungcuang pawl lawng si loin thawngtlapa, salpa, Joseph vek minung khal Bawipa in hmailam caan thil tampi timtuahnak le khuakhan lairel cianak ah a hmang thei ve thotho a si ti kha rel ka duh. Cuti kan ti ruangah mi tampi hin kan lak sual ṭheu lala i len hi a sual ti vek milian mitkemnak, mifim huatnak kan hmang lala cu a si lo. Pathian in milian mifarah a mi zo khal hi bangran in a hmang thei tinak sawn a si. Ka sim duh sawnmi cu khatlam ah kan tham ah nau tuk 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 ṭheu cu kei cu ka aa tuk, ka fim lo tuk, ka nu le ka pa rengreng mi an bang lo pi ti vek hrawng thanau kan hmang cu khati ding a si lo ka ti duh sawnnak si. Pathian in a kanmah te vek mi aa zianghman si lo, fimnak nei lo le mi vek a lian lomi khal cu in hmang thei thotho, thanau ding um lo ti kha kan rel duh sawnnak a si. Zohhnik uh, Pathian in Mosi a hmang. Egypt ram ah siangpahrang i fimnak kum 40 sung rori a zirtu a si. Cumi hnuah Midian ram ah tuukhal, rankhal, ṭilva khal i a umtu pa a si. David tla a hmang, Pathian in van ṭuat hnik uh, David. Innsang ah nauta bik si, rankhal in um, innsungsang ah minung thawn hman um tlang tam lo, tuu le me thawn um tlang tam sawnmi pa si ko cu David tla kha. Gideon tla Pathian a hmang, lo thlo pa men a si. Culawng si loin Paul tla Pathian a hmang thotho. Farasi a si, mifim a si, cathiam khal a si. Bawipa in mi zo vek khal a hmang thei, a hman thei lomi an um lo ti tu sawn kha ka rel duhmi a si. Joseph thawngtlapa, sal i zuar menmi pa, ramdangmi, hnamdangmi, Israel mi, Hebru mi pa cu Egypt rampi huap i hmailam caan hrang i thuruat suaktu dingah Bawipa in a hmang a si ti kha tuizan ah hi vial hi kan zir theimi si aw sehla, kan ti zo bangtuk in kan ṭheh thei deuh deuh. Pathian in caan ṭha sunglawi in pek ding i damcahnak khal kan ngah ding i thaizan ah a tang laimi i Pathian in Joseph a cawisannak thu kha kan zoh bet ding a si ruangah zan nazi 9 ah hi The Word Ministry Facebook page ah in ra leng ding kan lo sawm duh bet a si. Thlirtu, leitlun hmun tinkim in a thlirtu le thusim a ngaitu nan zate parah Pathian in thluasuahnak lo peksak, lo pek hngai hram seh. Amen. Cuvek thotho in mi kan rualpi thei ve hngai seh, ngai ve hngai seh ti kan duhsakmi pawl an theih an ngai ngah ve theinak ding hrangah like pek ding khal sawm uh sila, culawng si loin share khal rak tuahsak uh si ti kha ka lo sawm duh bet a si. Tamzet lungawinak ka nei. Pathian in thluasuahnak lo pek hngai hram seh. Amen.